Wnes i benderfynu enwebu Laura gan bod i wedi dangos ymrwymiad o'r cychwyn cyntaf pan ddechreuodd i ar y cwrs. Oedd hi'n awyddus i ddysgu, cael gwybodaeth newydd am ddatblygiad plant, fel maen nhw'n chwarae, fel maen nhw'n dysgu, ac mae'r ymrwymiad na wedyn wedi para trwy gydol y taith dysgu. Beth fi wedi mwynhau mwyaf oedd y gweithdy a'r gwaith cwrs. O'n i'n mwynhau wneud yr ymchwil, cael y gwybodaeth ar sut i helpu'r plant y gorau gallai yn y lleoliad. Mae Laura'n berson sy'n hwyrol, yn ogystal mae'n sensitif iawn. Mae'n trin pob plentyn yn deg, mae'n mynd lawr i lefel y plant. Pan o'n i gyda'i, o'n i'n gweld i oedd hi'n chwarae gyda nhw, gofyn cwestiynau pwrpasol, trio cael y gorau mas o bob plentyn, ond hefyd oedd y sgil na dau oedd hi'n gallu gwrando ar y plant. Ar y dechrau, o'n i'n nerfus o popeth. Oedd Helen yn gweud, ti'n iawn, ond o'n i wastad yn becso, o'n i'n wrong yn neud pethau. A fi'n cofio gweud wrth am y fanwy, bod fi'n nerfus cyn popeth ar oliadau, ond mae hwnna wedi tyfu tyma bach. Dymuno pob lwc i ti Laura yn y gystadleuaeth, a hefyd pob dymuniad da i ti wrth barhau yn dy swydd ynghylch meithrin Parcyrhun.